daoibh a chairde Gael, conas tá sibh inniu? Tá súil agam go bhfuil sibh go maith. Is mise Arlene agus beidh mé libhse inniu chun beagáinín comhrá a bheith againn faoi thascanna scríbhneoireachta don tsraith shóisearach. Ok, so today we're going to have a little look at our writing tasks, our kind of creative writing tasks maidir leis an tsraith shóisearach don Ghaeilge. So for our junior cycle for Irish. Ok, so uaireanta bíonn ceisteanna ann, bhuel gach bliain bíonn ceisteanna ann bunaithe ar tascanna faoi leith agus tá muid chun dul tríd na tascanna agus na téamaí agus beidh muid ag déanamh beagáinín cleachtadh ar cheisteanna faoi leith. So we're going to go through some of the themes, maybe some common sentences that we could use agus ansin beidh muid ag déanamh cleachtadh ar chúpla ceist ansin. And then we're going to have a look at some questions. Ok, so thosóimid anseo. So, tascanna scríbhneoireachta. So, má fhéachaimid ar an scáileán, if we have a little look here at the screen in front of us, ok, tá saghas briseadh síos agam anseo ar na ceisteanna faoi leith. So I have a little breakdown here of the questions. So, mar a fhéachann sibh ar an scáileán, sa bhliain 2023, Ok, bhí ceist amháin ann. So we had one question there agus 50 marc a bhí i gceist. So there was 50 marks for it. Sa bliain 2022 bhí an rud céanna ann, ceist amháin le haghaidh 50 marc, one question for 50 marks. Agus ar an páipéar samplach don Choimisiún na Scrúduithe Stáit a tháinig amach, bhí dhá cheist ann, ceist le haghaidh 40 marc agus ceist le haghaidh 20 marc. Ach le cúpla bliain anuas, bhí ceist amháin ar an bpáipéar. So, bhí ábhair éagsúla le feiceáil ar an bpáipéar. So, sin cúpla ceann de na téamaí a bhíonn ann. So here is a few examples of different themes that has been. So, mar shampla teicneolaíocht, athrú aeráide agus an timpeallacht, sláinte an duine, bia agus spórt, saol na hoibre, saol na tuaithe agus saol na cathrach SRL. So, for these writing tasks, you can get anything that's kind of that you might have covered in recent times in school. So sin cúpla samplaí de na hábhair éagsúla. So these are some of the different examples that you could get. So again, bhí beidh neart déanta agaibh ar teicneolaíocht. So again, you will have loads of things already talked about from talking about teicneolaíocht, mar shampla leis an dán Stadeolaíocht. So beidh neart eochairfhocail ar eolas agaibh. You will have a lot of the vocabulary anyway that you will have covered when you're talking about other maybe poetry or prose nó pé rud ann. So again, everything kind of links together. So just because you learn it for one thing, let's say if you learn it for poetry, doesn't mean that you're not going to use it again in a different scenario. So sin cúpla rud. Arís, an bhfuil saghas stór focal i gceist nó nathanna cainte gur féidir libh a úsáid? So then have a look. Is there any particular sentence structure that you could use? Anything that you could recycle? Okay, so caithfimid a bheith ag athchúrsáil. So we need to be recycling a lot of our vocabulary an t-am ar fad ansin. Cosúil leis na cinn a dhéanaimid nuair atáimid ag caint faoi fhilíocht. Same thing when we're talking about our poetry and our prose, úrscéal, there is definitely vocab gur féidir linn a athchúrsáil, that we can recycle all the time. So, mar a fheicimid anseo, as we see here, tá buntáistí agus míbhuntáistí ag baint leis an ábhar seo. So, braitheann sé arís ar an ábhar. Maybe má tá tú ag plé teicneolaíocht mar shampla, if we're talking about technology for example, right, tá buntáistí agus míbhuntáistí ag baint leis an ábhar sin. So there's advantages and disadvantages maybe associated with that topic. Just mar shampla. Ok, an bhfuil aon buntáistí nó míbhuntáistí ag baint le aon ábhar eile? B'fhéidir, but sin just sampla amháin. So cúpla ceann de na buntáistí b'fhéidir a bhaineann leis an teicneolaíocht ná úsáideann tú b'fhéidir ríomhaire glúine ar scoil, dhéanann tú do chuid siopadóireachta ar líne ach tá míbhuntáistí ann chomh maith mar bíonn daltaí gafa leis an idirlíon b'fhéidir nó gafa lena bhfón póca mar shampla nó tarlaíonn cibearbhulaíocht ar líne. So arís, feicfidh tú an dhá thaobh ann, so you can see the two sides. Then, céad ceann eile ansin. Is oth liom a rá, is oth liom a rá, I regret to say. Is oth liom a rá, I regret to say. É sin ráite, ciallaíonn sé sin having said that, having said that, é sin ráite, having said that. And then, mar a deir an seanfhocal, bíonn dhá insint ar gach scéal agus tá buntáistí agus míbhuntáistí ag baint le pé rud. So, we have our little seanfhocal thrown in there. Bíonn dhá insint ar gach scéal, so there's two sides to every story. And ciallaíonn sé sin that there's good and bad associated with it. So tá buntáistí agus míbhuntáistí, there's advantages and disadvantages associated with it. Ar dtús pléifidh mé, so maybe when you're giving a little intro you could say ar dtús at first pléifidh mé na buntáistí a bhaineann leis an teicneolaíocht mar shampla. Deirtear go bhfuil ansin úsáid a bhaint as seo as an mbriathar saor, so we're using our briathar saor there. So again, we're showing the examiner that we know how to use the briathar saor and that we have our caint indíreach um, after it. So we have our indirect speech directly after it. Then, tá an fadhb seo chomh sean leis na cnoic. So is saghas nath cainte é sin, so that's a nice little phrase there. So this problem, it's as old as the hills. Tá sé chomh sean leis na cnoic. And then is cuid tábhachtach é an t-ábhar seo, pé ceann, i saol gach duine sa lá atá inniu ann. So this um, subject is an important subject in people's lives today. And then ní lia duine ná tuairim mar a deirtear, tógfaidh mé an séimhiú amach ansin. So um, everybody basically has an opinion uh, mar a deirtear agus is fíor é sin maidir le. And that is true with regards to pé rud. Okay, so tá tuairim ag gach duine bunaithe ar rudaí éagsúla. So, má leanaimid ar aghaidh ansin, féachfaimid ar an gceist a bhí ann sa bhliain 2023. So, let's have a look at the question from 2023. So, ceist 6 anseo, 50 marc a bhí i gceist. So, we were 50 marks here. So, bhí tú i láthair ag ceann amháin díobh seo thuas, scríobh alt i do dhialann faoi. So, you were at one of these places above, one of these places, scríobh alt i do dhialann faoi sin. Write a paragraph in your diary about it. So, san alt luaigh pointí, so luaigh na pointí seo. So, pointe amháin eolais faoi áit a raibh tú. So, pointe eolais faoin áit. So, one point of information about the place you were. Pointe amháin faoi dhuine eile. So, point of information about another person. Rud amháin maith a tharla. So, one good thing that happened. An t-atmaisféar, the atmosphere. Rud amháin nár thaitin leat, something that you didn't like, agus pointe amháin eile, and one other point. So arís, má fhéachfaimid ar na na saghas ceisteanna atá ann, nó na roghanna, our choices, so we have laethanta saoire nó ag an trá, So holidays or at the beach, and then ag ceolchoirm nó ag cóisir le mo chairde. So at a concert or at um, a party with your friends. So one second ansin. So, Táimid chun beagáinín comhrá a dhéanamh anseo faoi na roghanna. Okay? So mar shampla, sin rogha A agus seo rogha B. Right, so let's have a little chat about our two options. So rogha A agus rogha B. So rogha A, sin laethanta saoire anseo. Right, so má táimid ag caint. Pointe amháin eolas faoin áit a raibh tú. Ok? So, one point of information about where we are. So, cén áit, cá bhfuil tú ar saoire? Ok, so b'fhéidir, pioc áit. Tá mé i Disneyland, tá mé sa Spáinn, sa Fhrainc, san Iodáil, pé áit timpeall an domhain, wherever you want to say you are timpeall an domhain. Nó an bhfuil tú just ag an trá b'fhéidir in Éirinn? nó b'fhéidir ag an trá thar lear, ok? Tá neart solúbthacht agaibh anseo. So you've lots of flexibility here with these answers as to where you want to be, even within the choices of the questions. For choice A agus rogha B, you still have a little bit of options there. So le haghaidh rogha A, right, táimid ar laethanta saoire, piocfaimid b'fhéidir an Spáinn, right, so let's pick Spain. So tá muid ar saoire sa Spáinn, we might um, scríobh b'fhéidir rud éigin faoin aimsir, we might say something about the aimsir. Uh, pointe amháin faoi dhuine eile ann. Right, so let's some points of information about another person that's there. So b'fhéidir go bhfuil tú ar saoire le do chairde, b'fhéidir thar lear, maybe you're on holidays with your friends thar lear, nó b'fhéidir go bhfuil tú ann le do theaghlach, maybe you're with your family, piocann tú an ceann, so you can pick whichever one you want. Rud amháin maith a tharla, ok, some good thing that happened. Well, bhí tú ag an linn snámha, b'fhéidir, bhí linn snámha ollmhór ann, there was maybe a huge swimming pool, bhí um, an t-árasán in aice na farraige, bhí sé sin go hiontach, bhuail tú le daoine nua, maybe you made some new friends, um, cheannaigh tú b'fhéidir éadaí nua, you might have maybe bought some new clothes, pé rud. An t-atmaisféar a bhí ann, so an raibh an t-atmaisféar go maith, an raibh gach duine um, ag obair b'fhéidir go maith le chéile, um, an raibh caidreamh maith idir tú féin agus do thuismitheoirí, did you have good relationship between you and your parents, do chairde, pé duine. Rud amháin nár thaitin leat, something then that you didn't like. Um, b'fhéidir ní raibh an bia go deas, maybe the food wasn't nice, or b'fhéidir go raibh sé ag cur báistí uh, don saoire ar fad, maybe it was raining for the whole holiday and you didn't like that. Aon rud ansin, anything you want, arís lots of flexibility anseo. Agus pointe amháin eile, and then put in any other point of information. B'fhéidir bhí na radhairc go hiontach, the scenes, the scenery was excellent, um, cheannaigh tú cúpla bronntanas b'fhéidir, um, b'fhéidir thóg tú cúpla pictiúr, grianghraf álainn ansin b'fhéidir. Ní bheadh fhios agat, okay, do you know, anything, any kind of point that you want to put in there, bheadh sé sin go hiontach. Ok, so sin rogha A maidir le saoire agus an trá. Always nuair atá tú ag caint faoin laethanta saoire, ok, make sure that you mention, ok, an aimsir atá ann, just some things to kind of help you, ok? Aimsir, bia ansin, daoine, áiseanna, facilities, that will always help you add some extra pieces of information. Na daoine, bia, aimsir, áiseanna, um, radharc b'fhéidir, the views, the scenery, okay? agus na rudaí a rinne tú ann, the kind of things that you did there. Cabhróidh sé sin go mór leat, that'll really help you. So, má fhéachaimid ar rogha B ansin. So, let's have a little look then at rogha B. So, ceolchoirm nó cóisir le do chairde. Ok, so piocann tú ceann amháin. You pick one. So, b'fhéidir ceolchoirm. Ok, ceolchoirm ar dtús. So, pointe amháin eolais faoin áit a raibh tú. Ok, well, cá raibh an ceolchoirm? An raibh sé ar siúl i bPáirc an Chrócaigh, i Staid Aviva? Cén áit a raibh sé? Caisleán Mullach Íde, b'fhéidir? Malahide Castle, Páirc Mharlaí, Marlay Park, pé áit. Ok, so piocann tú an áit a raibh tú agus b'fhéidir a rá cén ceoltóir a bhí ag seinm ann. Maybe mention who was singing, ok? Harry Styles, Niall Horan, pé duine. Pointe amháin faoi dhuine eile ann. So point of information about another person that was there. So bhí tú ann b'fhéidir le do chairde, an raibh tú ann le do mham, le do dhaid, do dhrifiúr, dreatháir, pé duine a bhí ann. Rud amháin maith a tharla, so something good that happens. Bhuel, b'fhéidir fuair tú grianghraf le do cheoltóir is fearr, b'fhéidir, maybe you got a picture with them, your favourite um, musician. Nó bhí tú ag caint leo b'fhéidir, nó leis na daoine sin, you were talking to whoever these people were, leis nó léi nó leo, pé duine. An t-atmaisféar a bhí ann, bhí an t-atmaisféar b'fhéidir leictreach, bhí gach duine ag canadh agus ag um, tógáil grianghrafanna b'fhéidir. Uh, rud amháin nár thaitin leat, something b'fhéidir maybe that you didn't like. B'fhéidir chaill tú do fón póca, um, bhí tú scartha ó do chairde, maybe you got separated from your friend, um, ní raibh suíocháin mhaith agaibh, maybe you didn't have good seats, um, b'fhéidir, tá mé ag smaoineamh anseo, b'fhéidir gur chaill tú an bhus abhaile agus bhí ar do thuismitheoirí teacht chuig an áit chun sibhse a bhailiú, maybe you miss, missed the bus on the way home, aon rud. And then pointe amháin eile, b'fhéidir cheannaigh tú T-léine ag an deireadh, um, nó pé rud atá ann, fuair tú bia deas ag an deireadh, bhuail tú le do chairde ón scoil, aon rud ansin, anything that kind of makes it a little bit more interesting. So sin just cúpla rogha ansin. That's just a few choices that you could give le haghaidh an ceist a bhí ann sa bhliain 2023. Má fhéachaimid ar an cheist a bhí ann sa bhliain 2022. So, arís, bhí rogha A agus bhí rogha B ann. So, féachfaimid ar an bpíosa seo. So, daltaí ar stailc faoin athrú aeráide agus lá ag siopadóireacht le do chairde. So, athrú aeráide, so sin an chéad rud, stailc, ciallaíonn sé sin strike. So students on strike about athrú aeráide, about climate change, agus lá ag siopadóireacht le mo chairde, and then a day shopping with your friends. So this time we have our two choices. Agus tá muid ag scríobh, bhuel, céard atá muid ag scríobh? So bhí tú i láthair ag ceann amháin de na hócáidí seo thuas. Scríobh alt do pháipéar nuachta, so writing an article for a newspaper, faoin lá a bhí agat, about your day. So, arís, na pointí atá againn. Pointe amháin faoin áit ina raibh tú, so cá raibh tú. Eachtra dhearfach amháin a tharla, so one positive thing that happened. Eachtra dhiúltach amháin a tharla, so one negative thing that happened. Pointe amháin faoi na daoine ann, so information about the people. Rud amháin a rinne tú féin, one thing you did yourself. Agus do thuairim féin faoin lá, and your opinion about the day. So, arís, caithfimid na pointí a bhriseadh síos, so let's break down the points again agus beagáinín comhrá a dhéanamh faoi. Right, so daltaí ar stailc faoin athrú aeráide. So the students on strike about climate change anseo. So we definitely want to be going into this with some vocab, okay, bunaithe ar an timpeallacht agus athrú aeráide. So nice little bit of vocab about climate change and environment would be useful here. Ok, so smaoinigh, let's think. Pointe amháin eolas faoin áit a raibh tú. Ok, cén áit a raibh tú? So, b'fhéidir go raibh tú i dTeach Laighean, b'fhéidir, were you at Leinster House? In aice leis an Dáil, b'fhéidir? B'fhéidir go raibh agóid ar siúl ansin, maybe there was an agóid, maybe there was a protest there. B'fhéidir go raibh agóid ansin. Ceann eile, eachtra dhearfach amháin a tharla. Ok, one positive thing that happened. Um, b'fhéidir bhuail tú leis an Taoiseach? Bhuail tú leis an Taoiseach, you met the Taoiseach b'fhéidir, agus dúirt sé go mbeidh cruinniú mór aige le daltaí óige b'fhéidir nó le cúpla um, daltaí óige ó na meánscoileanna. Maybe he said, he or she said that they would meet. some students from different schools, get some opinions. Aon rud eile a bhí ann, b'fhéidir bhuail tú le Greta Thunberg, b'fhéidir go raibh Greta Thunberg ann ag an ócáid seo nó ag an agóid seo, sin rud éigin. Eachtra dhiúltach amháin a tharla, b'fhéidir go raibh troid ann. Maybe there was a troid nó rud éigin, maybe there was a fight. So bhí troid éigin ann b'fhéidir. Sin just sampla amháin. Pointe amháin faoi na daoine ann, ok, what, so information about the people that were there. So daltaí meánscoile a bhí ann den chuid is mó. Bhí póstaer ina lámh acu, everyone had like a poster nó rud éigin. Bhí gach duine ag caint lena chéile agus pé rud, ok, what were the people doing that were at the strike? Then rud amháin a rinne tú fhéin, what did you do? Céard a rinne tú fhéin? So b'fhéidir gur chruthaigh tú fhéin póstaer, maybe you had a poster agus bhí sé sin agat. B'fhéidir gur thóg tú ceapairí leat, maybe you brought some sandwiches le haghaidh na daoine a bhí ann. Aon rud ansin. And then do thuairim féin faoin lá, what was your opinion about the day? B'fhéidir gur cheap tú gur rud maith é an stailc seo, maybe you thought it was a good idea chun aird a dhíriú ar ar an bhfadhb, to kind of draw attention to the problem, b'fhéidir, braitheann sé. B'fhéidir nach raibh tú sásta ar chor ar bith, Ceapann tú go mbeidh sé níos fearr má tá daltaí ar scoil, b'fhéidir, daltaí meánscoile ar scoil? Níl fhios a'm. Piocann tú fhéin. Sin just cúpla smaoineamh anseo. These are just some ideas that you could use. Ceann eile, lá ag siopadóireacht le mo chairde. Right, let's have a think. Lá ag siopadóireacht le mo chairde. So, pointe amháin faoin áit ina raibh tú. So, cá raibh tú? An raibh tú ag siopadóireacht i mBaile Átha Cliath, i nGaillimh, i gCorcaigh, i mBéal Feirste, cá raibh tú ar dtús? Ok, so piocann tú an áit a raibh tú ag siopadóireacht. Eachtra amháin a tharla. Ok, eachtra amháin a tharla. So, b'fhéidir, eachtra dhearfach. So, cheannaigh tú, b'fhéidir, éadaí nua. Nó cheannaigh tú fón nua, b'fhéidir. Cheannaigh tú fón póca nua. Táim just chun cúpla rud a scríobh anseo, b'fhéidir Sráid Grafton. Nó an raibh tú i nGaillimh? Piocann tú an áit. So, eachtra dhearfach amháin a tharla, cheannaigh tú éadaí nua, b'fhéidir, fón nua. Eachtra dhiúltach amháin a tharla. B'fhéidir chaill tú do fón póca, mar shampla. Chaill tú do fón póca, chaill tú do sparán, you lost your wallet, your purse. Um, chaill tú do chara, b'fhéidir, maybe you couldn't find your friend, toisc go raibh a fón nó a fón caillte, b'fhéidir, nó marbh, maybe his or her phone was dead, ní raibh um, ní raibh na callairí uh, lán, maybe the battery wasn't fully charged ansin, sin rud éigin. Pointe amháin faoi na daoine a bhí ann, so bhí tú ann b'fhéidir le do chairde, um, an raibh an áit gnóthach, sin céanna, was it busy? An raibh an áit gnóthach, an raibh sé lán le daoine? Rud amháin a rinne tú féin ansin? Bhuel, cad a rinne tú? B'fhéidir gur cheannaigh tú bronntanas um, le haghaidh do mham nó cheannaigh tú bronntanas nó cheannaigh tú um, b'fhéidir cóipleabhar nua don scoil, pé rud, leabhar nua a cheannaigh tú. And then do thuairim féin faoin lá, ar bhain tú taitneamh as an lá? Um, an raibh deis agat b'fhéidir bia a fháil? Did you get time to get some food? Um, aon smaointí ar nós sin. Okay, so arís, smaoinigh ar an lucht féachana as well. So always remember who is your audience that you're writing to. Okay, sa phíosa seo, bhíomar ag scríobh ailt ansin. So bhíomar ag scríobh alt. Okay, so we were writing an article in this one. Okay, do pháipéar nuachta for our newspaper. Whereas nuair a bhíomar ag caint faoin gceann seo, bhíomar ag scríobh inár ndialann. So we were writing in our diary that time. Okay, so again, it's a different kind of speech, okay, more informal. leis an dialann ansin. So it's informal with our diary. Ach anseo, it's a little bit more formal, ok? Toisc go bhfuil muid ag scríobh alt do pháipéar nuachta ansin. So, féachfaimid ar an scéim mharcála a bhí ann le haghaidh an cheist sa bhliain 2022 anseo. So, sin an scéim a bhí ann. So, féachfaimid ar an mbosca seo. Ok, bosca ord. So, chun na hardmharcanna a bhaint amach, céard atá ag teastáil? Bhuel, má fhéachaimid anseo, scríobhann an t-iarrthóir alt do pháipéar nuachta bunaithe ar na pointí atá luaite. So, the applicant, they write an article for the newspaper based on the points mentioned. So, fócas maith, good focus, ábhar úrnua, kind of fresh ideas, fresh topics, agus smaointe cliste. And clever thoughts. Now, píosa tábhachtach anseo. 5 nó 6 phointe forbartha go maith. So I want, we want 5 or 6 points well developed. So that means, okay, tá sé phointe anseo, okay, there's 6 points here. So if you didn't mention 5 or 6 points, you'd be taken out of that box, okay? So if you only mentioned 3 points, mar shampla, bheadh tú istigh i mbosca eile, you'd be put into another box here, okay, for 3 out of 6 points. So arís, déan cinnte go bhfuil na pointí ar fad déanta agat, okay? So nuair atá siad scríofa agat, cuir tic in aice leo. So when you have the points wrote, put a tick beside them so you know they're finished. So 5 nó 6 phointe forbartha go maith. So 5 or 6 points well developed. Tuiscint mhaith ar sainrian teanga aiteach. Ok, so arís ar tuiscint mhaith ar an teanga, ok, so a good understanding of your language there, ok, and the type of, again, the person that you're writing to chomh maith. Soiléireacht agus léiriú cumasach agus líofacht agus éagsúlacht, ok, so your kind of clarity and ability is clearly demonstrated there. Scríbhneoireacht eagraithe go maith, if the writing piece it's well organised, and then arís an litriú, poncaíocht agus gramadach, so again your spelling, punctuation and grammar. And féachfaidh tú ansin an chéad rud atá anseo ná aimsirí na mbriathra, ok, so again your tenses. So déan cinnte go bhfuil cleachtadh déanta agaibh, ok, that you make sure you have lots of practice done on your tenses. So, mar shampla, má thógann tú an briathar, ok, good practice is if you take the verb, any verb, mar shampla déan, ok, are you able to write that verb out in the aimsir chaite, aimsir láithreach, aimsir fháistineach agus ansin modh coinníollach, ok, sin cleachtadh mhaith ansin, ok, it's good, good practice. Then má fhéachann tú ar na ar na mboscaí eile, so if you have a look at the other boxes there, ok, again, like I said about the points, muna bhfuil 5 nó 6 phointe scríofa agat, if you don't have your 5 or 6 points, beidh tú curtha isteach i mbosca eile. You'll have put yourself into a different box there. Ok, so ná déan dearmad faoi sin, so don't forget about that. Now, ceist eile, ok, a bhí ann ar an páipéar samplach anseo, ok, so sin an páipéar samplach a tháinig amach ón gCoimisiún, so this sample paper that came out from the Commission, Coimisiún na Scrúduithe Stáit, ok, sa bhliain 2019, right, this was the example question that they had on it, ok, agus 40 marc a bhí i gceist and it was 40 marks. So, tá rudaí tábhachtacha le feiceáil sa dá íomhá thuas. So, important things seen in the image. Roghnaigh íomhá amháin dóibh agus scríobh gné-alt d'irisleabhar bunaithe ar na rudaí atá san íomhá sin. So, write gné-alt d'irisleabhar, so kind of an article for an irisleabhar ansin, bunaithe ar na híomhánna thuas. So, pléigh na pointí seo a leanas. So, you're going to describe or discuss these points. So, an tábhacht a bhaineann leis na rudaí sin, so the importance of these things. 2 phointe dhearfacha ansin, 2 phointe dhiúltacha, and then moladh amháin atá agat féin faoi na rudaí seo. So, nuair atá tú ag smaoineamh faoi na pointí diúltacha agus na pointí dearfacha. So, pointí diúltacha, arís, braitheann sé ar an bpictiúr, so it depends on the picture. If you're talking about teicneolaíocht, mar shampla, So, má chuirimid rud éigin le chéile anseo bunaithe ar teicneolaíocht, if I just talk quickly about teicneolaíocht anseo, ok, pointí dearfacha, well you could say obair scoile, mar shampla. Um, b'fhéidir go mbaineann tú úsáid as maybe Microsoft Teams or Google Classroom chun do obair bhaile a dhéanamh, nó b'fhéidir cuireann bhur múinteoirí nótaí ar Microsoft Teams nó Google Classroom. So is féidir leat cúpla rud a rá ansin. Aon pointí eile beidh tú in ann a bheith i dteagmháil le do chairde, mar shampla? Chatting to your friends, in contact with your friends, i dteagmháil le cairde nó b'fhéidir um, cairde nó gaolta or your relations maybe thar lear, is rud maith é sin. B'fhéidir go ndéanann tú siopadóireacht ar líne, sin pointe eile, maybe you do some siopadóireacht ar líne, some shopping online, sin rud amháin. Pointí diúltacha ansin, so pointí diúltacha faoin teicneolaíocht arís, ok, cibearbhulaíocht anseo, tarlaíonn cibearbhulaíocht ansin, so we have cyberbullying online, tá um, coiriúlacht ar siúl ar líne chomh maith, so you have your crime happening online, bíonn daoine ag goid sonraí cairdbhrathasa dhaoine eile, credit card details, um, bíonn daoine gafa leis an teicneolaíocht mar shampla, sometimes people are totally addicted chuig an teicneolaíocht chomh maith, so sin sampla eile, ok, gur féidir leat a lua. So sin cúpla samplaí ansin. That's a few things about teicneolaíocht, ok. Bia, b'fhéidir bia, saghas bia shláintiúil, ok, a bheith ag ithe shláintiúil, so pointí tábhachtacha ansin, tá sé go maith don corp, um, caithfidh tú bheith ag ithe go maith nuair a imríonn tú spórt, you need, you know, to be eating healthily for sport. Pointí uh, diúltacha ansin, kind of negative points, maybe, um, nuair a éiríonn daoine b'fhéidir gafa leis an sórt bia a bhíonn á ithe acu, maybe when people kind of get a little bit addicted to what kind of foods they have, or aistí bia b'fhéidir faoi leith, kind of certain diets that aren't kind of good and nutritious for us. Um, aon rud eile ansin, do you know, arís tá spórt agus bia, tá siad saghas nasctha lena chéile, they are linked together. Arís, má itheann daoine an iomarca seacláid nó an iomarca sal, tá like fadhbanna coirp ann, so there is kind of um, problems that people can have if they eat too much salt or chocolate nó pé rud ansin, so is féidir leat na pointí sin a lua chomh maith. So you could also mention those points. Ceist eile a bhí ann ar an bpáipéar samplach a tháinig amach sa bhliain 2019 ná an píosa seo faoi fhógra phoist, was this other piece about a job advertisement. So, arís, 20 marc a bhí i gceist, ok, this came out in the sample paper agus níor tháinig sé anuas ar aon pháipéar eile. so it hasn't come up on any other exam paper um, i sa bhliain 2022 nó 2023. But tá muid just chun beagáinín comhrá a dhéanamh faoi chomh maith, we'll do a little bit of chat about it chomh maith. So arís na poist a thaispeántar thíos le líonadh ag TG4, so tá siad á líonadh ag TG4, they need to be filled. Roghnaigh post amháin agus scríobh an téacs le haghaidh fógra, so you need to write the text for the advertisement a bheidh le léamh, that will be read, ar TG4 chun daoine a mhealladh le cur isteach ar an bpost. So. That will be used to entice, the verb meall there, ciallaíonn sé sin to entice. So you want to use, you want to have the text that's going to be used to entice people to apply for this job. So bhíodh na pointí seo a leanas san áireamh san fhógra. So we have to have these points in our ad. So pointe eolais faoi TG4, so sin ceart go leor, point of information about TG4. Na scileanna pearsanta atá ag teastáil, so what kind of skills, personal skills we need. An post atá i gceist, what is the job, the job in question. Agus an dáta dheireanach a ghlacfar le CV, and the last date that CVs will be accepted. Ok, so caithfidh tú ceann amháin de na poist thíos a phiocadh, so we're going to pick one of the jobs here. Láithreoir nuachta, are we going to pick a news presenter? Láithreoir spóirt, a sports presenter, or an bhfuil muid ag caint faoi láithreoir aimsire, or a weather presenter, mar shampla. Ok, now smaoinigh, think, if you're writing a job advertisement, ok, you want something that's going to be catchy, ok, catch people's attention. So rud éigin, ok, something like, would you like to be the next sports presenter of TG4, mar shampla. So ar mhaith leat a bheith i do láithreoir spóirt nua do TG4, mar shampla. Something like that to start it. So scríobhfaidh mé é sin síos. Ar mhaith leat a bheith i do láithreoir spóirt nua do TG4? So we've a nice kind of nice easy sentence there to entice people, okay, chun daoine a mhealladh isteach. So would you like to be the next sports presenter, mar shampla, do TG4? Then you could start something off like tá TG4 ag lorg láithreoir spóirt nua. So TG4 are looking for. Tá siad ag lorg, okay, looking for. Tá siad ag lorg láithreoir spóirt nua. They're looking for a new presenter, okay, a new sports presenter. Right, so céard iad na rudaí atá ag teastáil, right? So, pointe eolais faoi TG4. So we want a point of information about TG4. Well, cá bhfuil TG4 suite? Maybe we could say where it's situated, okay? Tá sé, tá sé suite i nGaillimh, in Indreabhán, i gConamara, okay? Agus is channel Gaeilge í TG4, it's an Irish channel ansin, agus bíonn na cláir á chraoladh trí mheán na Gaeilge, they're broadcast through Irish, mar shampla. Ok, na scileanna pearsanta atá ag teastáil, what kind of skills do we need? B'fhéidir scileanna maithe cumarsáide, so scríobhfaidh mé é sin síos, scileanna maithe cumarsáide, so our good communication skills mar shampla. Um, b'fhéidir tá céim sa Ghaeilge, maybe we need a céim sa Ghaeilge. We need a degree in Irish. Céim sa Ghaeilge. Scríobhfaidh mé é sin arís. Céim sa Ghaeilge ansin. So we need a degree in Irish. We need Gaeilge líofa b'fhéidir chomh maith. Gaeilge líofa. Fluent Irish chomh maith. Tá sé sin ag teastáil. Um, an post, an post atá i gceist. Well, cá mbeidh an duine seo ag obair? So b'fhéidir go mbeidh an duine seo ag obair san oifig, they might be working in the office ar an Céadaoin, Déardaoin agus Aoine, ach ag na deirí seachtaine, but at the weekends beidh siad ag taisteal timpeall na tíre, they'll be going around the country, ag craoladh beo ó na gcluichí, b'fhéidir, or ó na cluichí, so broadcasting live from the games maybe. B'fhéidir gur féidir leat tuarastal nó pá a lua. You could mention maybe some pay, okay, pá atá ag teastáil, what kind of wages this person's gonna earn. And then an dáta dheireanach a ghlacfar le CV, and then the last date that CVs are going to be accepted. So you could say something like Is é. An dara lá de Meán Fómhair an dáta dheireanach a ghlacfar le CV. Go n-éirí libh. Aon rud ar nós sin. Cúpla rud just scríofa síos agam anseo. So má fhéachann tú anseo, rudaí atá ag teastáil b'fhéidir, scileanna cumarsáide, céim sin degree, spriocdháta sin an rud céanna le dáta dheireanach anseo. That is the same as your like deadline. Pá tuarastal, your wage, foirm iarratais, your application form, má tá tú ag iarraidh é sin a úsáid, suíomh idirlín, the website, agus cáilíochtaí, qualifications, ok, gur mhaith leat a lua ansin. So, tá blank ag lorg duine, ok, so something is looking for a person too. So the one I had there was tá TG4 ag lorg, and I got rid of this bit and I said ag lorg láithreoir spóirt nua. Láithreoir spóirt nua. So TG4 is looking for a and then new sports presenter. Caithfidh an duine a cheapfar a bheith sásta. So the person that will be appointed, they must be happy to, they must be happy to do what? A bheith ag teastáil or ag taisteal timpeall na tíre ar an Satharn agus ar an Domhnach, travel around the country Saturdays and Sundays. Tá céim sa Ghaeilge agus Gaeilge líofa riachtanach don post seo, chomh maith le scileanna maithe cumarsáide. Cuirfidh mé maith anseo. So, we need to have a degree in Irish and fluent Irish that's necessary for the job. Tuillfidh an duine a cheapfar idir, so the person that will be appointed, tuill is the verb to appoint, the person that will be appointed will earn between blank agus blank. And is é blank an dáta dheireanach a ghlacfar le CV. So then whatever is the date, CVs will be accepted. And seol do CV chuig, send your email to blank, whatever it is, send your CV to blank, whatever the email address is. Má tá tuilleadh eolas ag teastáil, if you need more information, is féidir leat glaoch a chur ar um, agus cuireann tú uimhir isteach, you can ring 1 2 3 4 5 7 nó féach ar or look at www.tg4.ie mar shampla. Ok? Arís, sin just cúpla samplaí. Ok? Ach níor tháinig an ceist seo ar an bpáipéar go fóill. So that question hasn't come up just yet. So, táimid chuig deireadh an tseisiúin seo, a chairde. So, phléamar ábhar na tascanna scríbhneoireachta, so we've discussed some topics. Féach ar d'fhéachamar anseo ar cheisteanna éagsúla, we've had a look at some different questions, agus bhíomar á phlé cúpla smaointe chomh maith, and we've talked about a few different ideas. Má tá aon ceisteanna eile agaibhse, if you've any other questions, is féidir libh teagmháil a dhéanamh liom ag Exam Revision ar Instagram nó ar Twitter. If you've any other questions, please get in contact with me. Um, my name is Arlene through Exam Revision on Twitter or on Instagram. Go raibh míle maith agaibh as a bheith liom inniu. Thank you for joining me today agus go n-éirí libh amach anseo a chairde Gael. Slán!